wantah prasida nunas pangampura lan nunas pangampura. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa ngicénin ida dané sareng ida dané titiang rahayuan lan I Déwa Nyat Padeng mamarekan ngiring sugra titiang Kiai Gusti Pangeran Tangkas Kori Agung. Wih, Tangkas Kori Agung. Wih, mangdane titiang nenten keni alpaka ka Cakra Wimadya. Terus Ida Dalem Ketut ngurusin sugra titiang. Abhiseka Sri Semara Kebagisan. Ida, hoi. Moga-moga di PKK-ne len apa kali ama-ama. Ama-ama, halus, halus. Ibu-ibune makejang meseh, maksud tinggal rejang-renteng, ni cekek-cekek ibu-ibune. Ane muani, muani, maruang, maruang. Selulung sebayang. Anak alit-alit anggon manusa saksi. Menapa suksmane kalih anakne seneng anak alit-alit? Yen anak alit kecap